Tunia hi Christmas masapen an nehna. Chulai hi Khomin Songlhu ahin. An nehna masapen hi. Chibu. Chihepu hi. Lang hi becha ho chalo nau tunia, tuni lhuma kimancha nau hin, chikum e bel hin. Tua hi an neh kichai deh deh hitai. Sa jong tamin, bu jong tamin. Chi gollhang Benjamin. Ama hi me hom a pang jin. Bu a konga jong me umlou lai hi. Me tho ni nga un ti hi, nga nga hi. Chi gollhang Solomon. Kamin chu mi jouse ne vang chu XJM sa na het ve rapper ki. Gollhang Sasang Khongsai. Amel hoi an ti leu nunga hon a contact number ong. Ti thei he, kei a kona. Ka number 60030007. Lang khu ko lang hin. Chi hi. Nungah nu hi. Tong tu a. Nungah momo hi. Ane ne o, Zouteng YouTube a na vet de ha. Hello guys. Langa khu nao pu ho. Bum talou sa jong hao nalai hi. Vohsa hi. Chi vohsa sung. Chi vohsa pa. Anom in, anom in tuni hi. An neh kichai deh deh tai. Nia chungchang la chu seinom na nei e. Video ha. Guys. Uicha jong hung pangin. Mo nge. Iti da, upa nao lhang ti da na cha ni nei tan ma na bot te jong leo na mu lou diu tai. Chi Bethlehem bong in he. Bethlehem bong in hin. Asunga Pakai Jesu lim kisema kikoi ahi e. Chi gollhang gigin ahin. Bu nei tapoi, sa vang atam nalai. Adu du a nung neh thei u hi. Tuni ka kin man anop dan chu. Hi guys, na. Tunia video Christmas kimanna an nehna neina vetpeh jeh un nachunga kipa thu lentah kahin seiyin. Aban le thinglhanga kimanchahna hihen lang ajat jat hijongle navet nom ahi ahile like, share, subscribe neina bolpeh diuvin nalungset nau kahin thum e. Sopi u le nao, koi tobang video ve um le like, share, subscribe na. Share neina bolpeh diu jeh chu. Tua hi kihon channel thah ahi tauvin. Subscribe ang lom cha kina lai uvin. Neina bolpeh cheh uvin, nachung la kipa thu sei. Channel neipa, komi ang ko, wow, sei ta. Tua channel neipa hi, akho ang pon, kho kho hung mang hin na. Akho min mong chu le, ngen te lam ho hin, ko teu, sopi teu ti dam. Amun, amun, amun. Amun hi, kho kho hi, Songlhu Christian Church. Okay. Tu chun akiche tan. Ba khu lo, ba khu la tha ba. Tunia video dingin chan chu tahen. Loi le gol te ho, thanks for watching.